Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih muonz yie lengc jeiv nyei gorngv diqv dien waac faaux naaiv mbuox taux mienh muoz doic mbuo yiem norm Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo nyei cin-maengh zipv norm วันเสาร์ naaiv oc, janx nyei 4 hlaax saeng-5, 2025, mbuo mienh nyei se 3 hlaax saeng-8 wuov hnoi oc. Yiem wuov ngaanc Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc wuov, zinh jaang nyei muoz-doic gorx Dangc Wuonh Eix ninh tov daaih, ninh gorngv wuov hnoi gorngv gaux waac yaac mv gorngv duqv maaih paaix mengh nor, ninh gorngv mbuox yie gorngv ziex joux an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv. Sipv mienv nyei ziangh hoc nor, ndau wuov lungh ndorm zanc 1 โมง mingh lorz 2 โมง nyei dorngx sipv mienv aqv liuz, hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo haaix dauh eix duqv zuqc dorh nyaanh daaih zoux nyaanh wuonh wuov nor, dongh วันเสาร์ wuov ndorm nor oc. วันเสาร์ wuov ndorm liuz, 8 โมง nyei dorngx zaih duqv taux 8 โมง keng hnangv. Liuz nor ziux nyaanh wuonh nyei ziangh hoc naaiv ninh gorngv 9 โมง, 9 โมง lungh ndorm zanc naaiv faatv hmeiv faatv laangh aqv nor oc, ziux nyaanh wuonh aqv. Liuz ndau wuov buov zeiv tengx ong-taaix mbuo maaiz zuiz, tengx mbuo yaangh mienh maaiz zuiz naaiv zaih duqv taux naaiv 11 โมง lungh ndorm hnangv nor oc. Liuz hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo duqv haiz liuz gorngv mbenc duqv maaih nyaanh wuonh nyei, eix zuqc zuqc dorh jienv daaih naaiv miuc ndau wuov ziux nyaanh wuonh aqv. Jangx jienv oc, วันเสาร์ wuov ndorm daaih nziouv deix zaih duqv taux 8 โมง keng hnangv. Liuz buov zeiv tengx ong-taaix mbuo maaiz zuiz naaiv se zaih duqv taux 11 โมง lungh ndorm zanc hnangv naaiv oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Aengx gorngv taux deix oc, ndau wuov mbuox sieqv dorn mbuo mbenc cin-maengh zipv naaiv mv zuqc ndau wuov longc paax naaiv oc, zuqv jienv mienh lui-houx hnangv. Liuz hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo maaih siou-setv maaih haaix nyungc eix duqv zuqc an nor, daaih an duqv nyei, mv benx haaix nyungc oc. Mv baac wuov mv longc paax nor, hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Se lomh nzoih zungv baengh orn, zuov taux วันเสาร์ mbuo daaih maanc naaic faang buangh oc.